Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya gatandatu rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya I. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya F. Muri aya magambo harimo ayerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo friend. Dusoma friend. Iri jambo rivuga inshuti. Imbusane y'iri jambo ni ijambo enemy. Dusoma enemy. Iryo rivuga umwanzi. Hari kandi n'ijambo famous. Dusoma famous. Iri jambo rivuga uwamamaye cyangwa se uzwi cyane. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unknown. Dusoma unknown. Iryo rikavuga utazwi. Hari kandi n'ijambo faithful. Dusoma faithful. Iri jambo rivuga umwizerwa. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unfaithful. Dusoma unfaithful. Iri jambo ryo rikavuga utari umwizerwa. Hari kandi n'ijambo fearless. Dusoma fearless. Iri jambo rivuga udafite ubwoba. Imbusane y'iri jambo ni ijambo fearful. Iryo dusoma fearful. Rikavuga ufite ubwoba. Hari kandi n'ijambo flexible. Dusoma flexible. Iri jambo rivuga uworoshye kumvikana cyangwa se guhindura imiterere. Imbusane y'iri jambo ni ijambo stubborn. Dusoma stubborn. Iri jambo rivuga ugoye kumvikana cyangwa se guhindura imiterere. Hari kandi n'amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo far. Dusoma far. Iri jambo rivuga ahantu kure. Imbusane y'iri jambo ni ijambo near. Dusoma near. Iri jambo rikavuga ahantu hafi. Hari n'ijambo flat. Dusoma flat. Iri jambo rivuga aharambuye. Imbusane y'iri jambo ni ijambo hilly. Dusoma hilly. Iryo rikavuga ahari udusozi cyangwa se ahari utununga. Hari kandi n'ijambo fallen. Dusoma fallen. Iri jambo rikavuga imahanga. Imbusane y'iri jambo ni ijambo domestic. Dusoma domestic. Iryo rikavuga mu rugo cyangwa se mu gihugu cyawe. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions, aribyo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo finish.
dusoma finish. Finish. Iri jambo rivuga gusoza. Ni kimwe n'ijambo end twabonye ku mbusane z'amagambo atangirwa na i. Imbusane y'iri jambo ni ijambo start. Start. Dusoma start. Start. Iri jambo rivuga gutangira. Ni kimwe n'ijambo begin twabonye ku mbusane z'amagambo atangirwa na b. Hari kandi n'ijambo frequently. Frequently. Dusoma frequently. Frequently. Iri jambo rivuga kenshi na kenshi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo sometimes. Sometimes. Dusoma sometimes. Sometimes. Iri ryo rivuga rimwe na rimwe. Hari kandi n'ijambo fix. Fix. Dusoma fix. Fix. Iri jambo rivuga gusana. Imbusane y'iri jambo ni ijambo break. Break. Dusoma break. Break. Iri jambo ryo rikavuga kumena cyangwa se kwangiza. Ni kimwe n'ijambo damage twabonye ku mbusane z'amagambo atangirwa na d. Hari kandi n'ijambo forbid. Forbid. Dusoma forbid. Forbid. Iri jambo rivuga kubuza. Ni kimwe n'ijambo restrict. Restrict. Aho dusoma restrict. Restrict. Iri naryo nyine rikavuga kubuza cyangwa se kuzitira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo permit. Permit. Dusoma permit. Permit. Iri ryo rikavuga kwemerera. Hari kandi n'ijambo follow. Follow. Dusoma follow. Follow. Iri jambo rivuga gukurikira undi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo lead. Lead. Dusoma lead. Lead. Iri ryo rikavuga kuyobora abandi. Hari kandi n'ijambo fail. Fail. Dusoma fail. Fail. Iri jambo rivuga gutsindwa. Imbusane y'iri jambo ni ijambo succeed. Succeed. Dusoma succeed. Succeed. Iri ryo rikavuga gutsinda. Hari kandi n'ijambo feed. Feed. Dusoma feed. Feed. Iri jambo rivuga kugaburira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo starve. Starve. Dusoma starve. Starve. Iri ryo rikavuga kwicisha inzara. Hari kandi n'amagambo yerekeye characteristics aryo kuvuga imiterere. Muri aya magambo hazamo ijambo fat. Fat. Dusoma fat. Fat. Iri jambo rivuga ubyibushye. Imbusane y'iri jambo ni ijambo thin. Thin. Dusoma thin. Thin. Iri jambo rivuga unanutse. Ni kimwe kandi n'ijambo slim. Slim. Aho dusoma slim. Slim. Rikavuga naryo unanutse. Hari kandi n'ijambo fast. Fast. Dusoma fast. Fast. Iri jambo rivuga uwihuta. Imbusane y'iri jambo ni ijambo slow. Slow. Dusoma slow. Slow. Iri jambo rivuga
ugenda gahoro. Hari kandi n'amagambo yerekeye object features. Muri aya magambo hazamo ijambo fake. Fake, dusoma fake. Fake, ijambo rivuga ikitari ukuri. Imbusane y'iri jambo ni ijambo real. Real, dusoma real. Real, iryo rikavuga icy'ukuri. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya F. Ni isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya G. Mbashimiye ko mwaje, ni aho utaha muri iri somo.